И чӀаван хийирар, ассаламу алейкум, чан жуван лезгияр. Чун Аргентинада жезвай лезгияр гила акъатна Израилдиз, куьгьне чӀехи тарих авай Иерусалим шегьердиз. Чун амукьнава мусурман пата авай чкайра, ни инра авазва чи отель, адан тӀвар Панорама я, патагна са миски ава, ихьтин акунар ава чун амукьнавай чкайра. Ам квез виридаз акуна шикилрай, видеорилай. И чӀаван хийирар, чан лезгияр, къе чна алакьда са цӀийи видео ийиз чна и Иерусалим шегьердай. Чун фикирзава, ам хъсан жеда, алакьда чун чагай жедайвал ийиз, гьикӀ жедатӀа. Гьавиляй куьне чаз са кӀус поддержка це, подписка ая, лайкарни эциг ва куь фикирарни ина кхьихь ая ва килиг ая. Чна и чӀавалди кьве выпуск арадал гъанва Иерусалимдикай урус чӀалал. Гьана чна къалурна ва ахъайна вири тарих чкайрикай иски шегьердин. Квезни исятда ахъайда гьихьтин чкаяр къалуриз агакьнатӀа чун. Иерусалим и дуьньядин виридалай иски шегьеррикай сад я. Сифте яз гьадакай ихтилатар фенва 4000 лагьай йисуз чи эрадалай вилик. Иерусалимдин рикӀ иски шегьер я. Гьадан майдан гъвечӀи я, тек 1 квадратдин километр. Гьам арада тунвай зурба цлари 16 лагьай асирда эцигнавай Османан империяди гьалзавай вахтунда. Цларин яргъивал 4 километрни зур я. Гьабурун кьакьанвал 5 метрдилай 15 метрдал агакьзава ва гьяркьуьвални 5 метр я. Иски шегьер кьуд патал пай жезва: чувудрин, христианрин, эрменийрин ва мусурманрин. Мусурманрин пад виридалай чӀехини я ва виридалай гзаф инсанри яшамиш жезва. Гьада 31 гектар чил кьунва иски шегьердин кефер патай. Гьана 35 агъзур инсан яшамиш жезва. Гила чна квез къалурда гьихьтин тарихдин чкаяр ава ина. Чувудрин сурар. Им виридалайни иски ва виридалайни чӀехи чувудрин сурар я. Ина 150 агъзурдилай гзаф сур ава. Чувудрин сурар Чун амукьнавай мугьманханадин патав ава, Елеон тӀвар алай сувал. Са чкайра кхьена ина сифтеган сурар 2500 йисалай вилик кутунва. Чувудрин динда лугьузва, гьа инал къведа Мессия ва кьенвайбурал чан акъалтда. Мадни сурар мусурманринни зиярат чка я. Гьабурни фикир ийизва дуьньядин эхир атайла, Елеон тӀвар алай сувалай ибадатханадин суваг яргъи жеда чӀар хьтин шуькӀуь муьгъ. Динда авай инсанар фида гьадалай регьятдаказ, азаб тагьайбур аватда жегьеннемдиз. Иисус Христосан дидедин сув. Им христианрин михьи чка я. Лугьузвайвал, гьана апостолри кучукнава Дева Мария. Сур чилин кӀаник ква. Гьахьзавай чкадилай виниз авазва гъуьркьуь, къванцин, 48 кӀарцӀин гурарар. Къенени ава алтарь галачир гъвечӀи килиса, мармардал кӀевнавай ва ивирар алай. Гьа ина авазва Дева Мариядин сув. Дева Мариядин сураз мусурманрини гьуьрметзава. Исламда гьам Иса пайгъамбардин диде я. Мадни Мугьаммад пайгъамбар Меккадай Иерусалимдиз акъатайла, адаз экв акуна Дева Мариядин сурал. Шелунин цал. Им иудейрин кьилин зиярат чка я. Чувудрин зиярат кхьинра кхьенвайвал, сад лагьай Иерусалимдин ибадатхана эцигнавай ибадатханадин сув тӀвар алай чкадал, 10 лагьай асирда чи эрадай вилик, Соломон пачагьдин девирда. Анжах са и цал я гьа ибадатханадикай амукьнавайди. Шелунин цлан патак фидайла метӀер, къуьнер, кӀевнавай парталар ва кьилелна са затӀ алукӀна кӀанда. Итимарни дишегьлияр чара-чара фида. Итимар чапла патахъ, дишегьлияр эрчӀи патахъ. Чарасуз гъилерни чуьхвена. Вири дуьньяда машгьур я адет, жуван рикӀе авай мурадар кхьенвай чарар тун и Шелунин цлан гьиткьера. И адет машгьур я Иерусалимдиз къвезвай туристрин арадани. Гьар йисуз иниз къвезвайбуруз 1 миллиондихъ акьахна ихьтин чарар твазва. Христианрин Господнедин суран ибадатхана. Гзаф христианриз им виридалайни михьи чка я и дуьньядал гьабуру зиярат ийизвай. Мадни им эхиримжи рехъ я Виа Долороса тӀвар алай. Гьанай тухванвай Иисус Христоса вичин хаш гьяд ягъай чкадал. Михьи кхьинра кхьенвайвал, ина гьадаз гьяд яна, кучукна ва чан акьалт хъувуна. ГьакӀ намазди чун ибадатханадиз чаз аквада виридалайни кӀвенкӀве авай христианрин зиярат чкайрикай сад. Иисусан беден хашунилай алудайла эцигнавай къван. Мадни ина авазва Голгофа, им язва Иисусаз гьяд ягънавай кӀунтӀ. Эхирни Господнидин суран гъвечӀи килиса. Им виридалайни михьи ва виридалайни кӀвенкӀве авай чка я христианрин. Им язва Иисусан мейит эцигнавай чка ва гьанлай адал чан акьалт хъувунва. Гьелбетда, Иерусалимдин виридалай машгьур чкайрин арада мусурманрин зиярат чкаярни ава. Гьабурукай чна бегьемдиз исятда ахъайда ва къалурда. Эгечӏда чун Амар мискӏиндилай. Гьам алазва лап христианрин Господнидин суран ибадатханадин вилик. МискӀиндиз тӀвар ганва зурба тӀвар-ван авай мусурманрин аскер ва гьукуматдин къуллугъчи Амар ибн Абн Хаттаб халифан тӀвар. Гьадан гъилик кваз 637 лагьай йисуз мусурманрин кьушунар акъатна Византиядин Иерусалимдин къерехриз. Патриарх Софрония разивал гана шегьер гьабурук вахгуз, анжах са икрар аваз: эгер шегьердин куьлегар халифа вичи кьабул авуртӀа. Патриархди тухванва халиф шегьердай ва теклиф авуна гьадаз капӀ авун христианрин Господнидин суран ибадатханада. Амма Амара разивал ганач. Гьада лагьана: эгер за гьана капӀ авуртӀа, зи къуьнуьгъда аваз агъзуралди мусурманар къведа гьа ибадатханадиз. ГьакӀ хьайила христианри капӀ ийизвай чка гьабуругай квахьда. Кисайра лугьузвайвал, халифа гадарна са бици къван ва гьам аватай чкадал капӀ авуна. Гьа и чкадал исятда ала Амаран мискӀин. Мадни ибадатханадин сувал ала еке метлеб авай кьве мискӀин. Гьабурун тӀварар я Къубадин рган мискӀин ва мискӀин Аль-Акса. Сифте ихтилат ийида чна ибадатханадин сувакай, гьа и мискӀинар алай чкадикай. Им кьакьан цлари кьунвай кьуд пипӀен майдан я. Алазва гьам Искишегьердин рагъ экъечӀдай пата. Яргъивал кефер патахъай кьибле патахъ 480 метр я. Рагъ акӀидай патахъай рагъ экъечӀдай патахъ 300 метр я. Ибадатханадин суван рагъ акӀидай патан гуьнедик агатзава Шелунин цал. Чувудри гьисабзава и Шелунин цал виридалай михьи зиярат чка я яз дуьньядал. Гьа инлай эгечӀнава лугьузва Аллагьди и дуьнья яратмишун. ГьакӀни и чка христианризни мусурманризни гзаф масан я. Къенин юкъуз и чкадал тек мусурманрин зиярат дараматар ала: Къубадин рган мискӀин ва мискӀин Аль-Акса. Гьа и сувалай Мугьаммад пайгъамбарди миража авуна, хкаж хьана цӀавуз Аллагьдин патак. Регьятдаказ ибадатханадин сувал къвез жедач, са бязи сергьятар ава. Эгер вун мусурман туштӀа, вавай къвез жеда анжах магриб варарин патахъай. Гьадалай гъейрини ваз анжах гьакӀ къекъведай ихтияр ава, мискӀинриз гьахьдай ваъ. Эгер вун мусурман ятӀа, гьазур хьухь и кар субут авун. ЭгечӀда чна ихтилат Къубадин рган мискӀиндикай. Мадни гьадаз лугьуда Куббат ас-Сахра. Ибадатханадин сувал чун атайла, чаз ам сифте яз аквазвайди я. Им пара иер мискӀин я, къизилдин къубба алай. Вири дуьньяда хиве кьунва. Им виридалай чир жедай машгьур чка я Иерусалимда. Къубадин рган мискӀин им иер вили рангарай эцигнавай мискӀин я, 34 метрдин къуббани алай. Гьадан гьяркьуьвални 20 метр я. МискӀиндин къецепатан цлар ухшар я муьжуьд пипӀ алай кӀалубдиз. Гьадан къениз гьахь жеда дуьньядин вири патарихъ элкъвенвай кьуд патахъай. МискӀин эцигнава Омейядрин тухумдай тир Абдул аль-Малик халифа. 691 лагьай йисуз гьам эцигнавай кӀарасрикай. Анжах 11 лагьай асирдин сифте кьиляй гзаф кана цӀаяралди ва чкӀайдалай гуьгъуьниз эхцигна къванерикай. МискӀиндиз гьахьнамазди чаз аквазвайди дестекарни къаймаяр я, мискӀин пуд патал апайзавай хьтин. Юкьни-юкьвал алазва гьа и мискӀиндиз тӀвар ганвай раг. Дуьз лагьайтӀа, гьадан икъиз хьанвай чка. Гьа и рагал пуд диндин михьи кхьинра кхьенвайвал алазвай ковчегдин весият. Гьа инлай Мугьаммад пайгъамбар хкаж хьана цавуз, гьанлай эгечӀна дуьнья яратмишун. И раган экъиз хьанвай чка лап вижеваз чӀехи я. Кьакьанвал 2 метр, гьяркьуьвал 13 метр, яргъивални 17 метр. Гьадал гъил эцигдай ихтияр авач, ам кьве сеферда жагъунра тунва. МискӀиндин къенепатан акунрин иервили суьгьуьрда твазва. Цларал мрамордикайни хишар авунва, мозаика кӀурнава, дестекарни къизилда тунва. Вилини хважамжамдинни хъипи витражрин арадай физвай экуьни дестекра ва жуьреба-жуьре рангарин мозаикадин плиткайра акьуна ийизва тикрар хъжен тийидай рангарин къугъунар. Чна и чӀавалди квез къалурна чувудрин виридалай зиярат чка Шелунин цал, христианрин виридалай зиярат чка христианрин Господнидин суран ибадатхана, эхирни чна физва мусурманрин виридалай зиярат чка Иерусалимда авай. Им язва Аль-Акса мискӀин. Аль-Акса мискӀин Иерусалимда гьисабзава виридалай чӀехи метлеб авай мусурманрин лишанрикай сад. Мусурманри ам пуд лагьай чкадал эцигзавай виридалай кӀвенкӀве авай зиярат чкайрин арада, Меккада авай Аль-Гьарам мискӀинди ва Мединада авай Мугьаммад пайгъамбардин мискӀиндилай гуьгъуьниз. Аль-Аксадикай Къуръандани кхьинар ава. Ам сифтегьан кьибле тир мусурманрин, яни мусурманрин капӀ ийидайла элкъвезвай пад. Гьадалай гуьгъуьнлай кьибле яз хкянава пак тир Кааба Меккада авай. Араб чӀалай Аль-Акса таржума авурла, Мана жезва виридалай яргъа авайди. Меккадикай яргъа авайвиляй ихьтин тӀвар ганва. МискӀин эцигнава и чилел, вучиз лагьайтӀа ислам динди и чкадихъ галаз алакъа ийизва аламатдин йифен чка дегишарун, Исра, Мугьаммад пайгъамбардин Меккадай Аль-Кудсдиз, Иерусалимдиз ва гьадан Мирадж, хкаж хьун чилелай цӀавуз Аллагьдин патав. Исламдин алимри фикир ийизвайвал, Аль-Акса мискӀин эцигнава ибадатханадин сувал 626 лагьай йисуз, халиф Умар ибн аль-Хаттабан тапшурмишуналди ва язва кьвед лагьай эцигнавай мискӀин и дуьньядал. Сифте им са бицӀи капӀ ийидай кӀвал тир, гьам чи йикъаралди амукьнач. Са тӀимил геж эгъична мискӀин гьяркьуь авунин кӀвалахар. Гьабур куьтягьна 705 лагьай йисуз. МискӀин са шумуд сеферда чкӀана эхциг хьанвай. 1034 лагьай йисуз зарзалагдилай гуьгъуьниз мискӀин цӀийиз эхциг хьанва ва гьам къенин йикъалдини алама. 1099 лагьай йисуз хашперийри къакъудайла Иерусалим, мискӀиндин са паюникай авунвай христианрин килиса, амай паюна авай тамплиерар. Мадни гьана хуьзвай яракӀар ва авунвай балкӀанрин тӀевле. 1187 лагьай йисуз Салауддинан кьушунри дяведалди къахчуна ибадатханадин сув ва къахчуна Аль-Акса ва Къуббат ас-Сахра мискӀинар. Аль-Аксадин къенепатан эцигунар язва ирид галерея. ЧӀехи юкьван галерея ва гьадак гьар патахъай галкӀанвай пуд бицӀи галерея. Къенепатан безек гзаф иер аквада, сад-садав кьадайвал туькӀуьрнавай зонайрин ва мрамордикай туькӀуьрнавай колоннайрин куьмекдалди. МискӀиндин яргъивал 80 метр я, гьяркьуьвал 45. Ина са 5000-див агакьна инсанар гьакьда. ЧӀехи къуббадин кьакьанвал 17 метр я. Гьадан къенепатай мозаика алкӀурнава, къецепаталай рехи къуркъушум акъалчӀнава. Аль-Акса пак чка я, ам Къуббат ас-Сахра хьтин гзаф чӀагай мискӀин туш. ГьакӀ ятӀани, ислам диндихъ алакъа авай гьар са касдиз иниз фин лазим я. Ина чна къалурна квез виридалайни чӀехи метлеб квай чкаяр. Эгер квез акваз кӀан ятӀа Эскишегьердин чун фенвай вири машгьур чкаяр, квевай килигиз жеда идалай вилик чна урус чӀалал акъуднавай кьве выпускдиз. Чун акъатна Иерусалимдиз мусурманрин Рамазан вацра, гьадалай гъейрини жуьмя юкъуз. Исятда чна квез къалурда гьикӀ аквазватӀа Иерусалимда авай мусурманрин квартал сувар вацра жуьмядин няниз. I want send him for me. Why God, يعني. Why? رقم؟ This, this. رقم ولا انستا ولا انستغرام؟ واتس؟ Сагърай, чан лезгияр, куьн килигайдай и чи выпускдизни. Чна умуд кутазва, квез бегенмиш хьана. И четин вахтунда Иерусалимдикай видео мадни важиблу я. Чи рикӀе мурад ава вири халкьар сад-садахъ галаз ислягьвилелди яшамиш хьун. И дуьньяда жуьреба-жуьре халкьар ава, гьар жуьредин адетар ава. Гьа и кардални иер я и дуьнья. Идалай гуьгъуьнални чна гьазурзава цӀийи выпуск. Ам гьи гьукуматдай жедатӀа, квез и мукьвара аквада. Килигиз рикӀелай алудмир. Мадни куьн вири сагърай.